Nii, nüüd töötab. Tere pärastlõunat ka minu poolt. Me oleme ajagraafikust juba natukene omadega maas, et ma püüan kiiresti läbi käia, aga julgustan teid kindlasti vahepeal küsimusi küsima, kui neid võiks tekkida. Millest ma siis räägin? Ma räägin natukene sellest, nagu Pirko ütles, et meile meeldib ennast väga võrrelda teistega, et kus me siis nii-öelda maailmakaardil asume ja natukene ka sellest, mida siis riigi poolt saaks teha, et seda innovatsiooni oleks rohkem ja siis ka, et millist innovatsiooni täpsemalt võiks rohkem olla. Peamiselt siis, või nüüd siis sellest, et kus me siis asume. Seda, kus me innovatsiooni mõistes asume, võrreldakse väga erinevate indeksitega. Ma räägin siin täpsemalt 3 indeksist. Euroopa kontekstis räägitakse peamiselt European Innovation Scoreboardist, mis siis võtab kokku Euroopa Liidu liikmesriikide innovatsiooni nii-öelda tulemuslikkuse siis või inglise keeles nii-öelda innovatsiooni performance'i. Ja need on 2017. Aasta väljalase. Eesti on seal märgitud selle punase joonega, meie ees on Portugal, meie taga on Leedu. Ja kui vaadata natukene minevikku, et kus me oleme asunud, siis see scoreboard jaotab riigid 4 rühma. On siis nii-öelda modest innovators ehk tagasihoidlikud innovaatorid, need 2 viimast tulpa siin lõpus. Siis on mõõdukad innovaatorid, kuhu meie praegu kuulume, on tugevad innovaatorid ja siis on innovatsiooni liidrid. 1 aasta õnnestus meil pääseda tugevate innovaatorite hulka, aga kuna teised liikmesriigid natukene rohkem vahepeal siis tegid mingeid asju teisiti, et me kukkusime uuesti siia mõõdukate innovaatorite rühma. Ja ma küll hommikul ei saanud paraku teiega siin koos olla, nii et ma ei tea, et kuivõrd te nagu avasite selle innovatsiooni mõiste olemust üleüldse, aga nagu väga põgusalt siis, kui erasektoris mõistetakse innovatsiooni all mitte lihtsalt leiutist, vaid ikkagi midagi sellist, mis on uudne, mis on siis, eks ole, kasutusse pandud, kasutusse võetud, siis selliste rahvusvaheliste võrdluste puhul see innovatsiooniindeks koostab nagu väga erinevatest teguritest, et siin on arvestatud nii ettevõtete käitumist, nii seda, mis seisus on meie teadusmaastik, inimkapitali, intellektuaalomandi aspekti ja nii edasi ja nii edasi. Ma loodan, et seda nüüd näha siit natukene ka globaalset võrdlust, ehk et Euroopa kaardilt on näha, et kellega me siis oleme nii-öelda samas grupis, kes on meist eespool ja kes on meist tagapool. Nii palju veel infoks, et Norra on ka väga tugev innovatsiooniliider, teda siin välja ei ole toodud. Aga globaalses kontekstis hästi tugev innovaator on Lõuna-Korea, kes on sellesse panustanud juba aastaid. Kanada on samamoodi innovatsiooniliider. Austraalia, Jaapan ja USA on siis nii-öelda tugevad innovaatorid selle jaotuse mõistes. Ja kui nii võib öelda, siis taseme mõttes me oleksime siis justkui Hiina, Brasiilia ja Venemaaga samas kategoorias ja meist tahapoole jäävad siis Lõuna-Aafrika Vabariik ja India. Aga need on siis nii-öelda nagu numbriline arusaam, aga kui vaadata uuesti natukene minevikut, kust me oleme tulnud, siis ja kuhu me läheme, siis Hiina on hästi tugevalt asunud ka panustama innovatsiooni ja teadusarendusse. Siis järgmine huvitav indeks, Global Competitiveness Report, mida siis Maailma Majandusfoorum teeb. Ja selles konkurentsivõime indeksis on erinevad nii-öelda pillarid, et see on, vabandan siin küll inglise keeles, aga need, mis siis innovatsiooni mõistes rohkem huvi pakuvad, on 12. pillar innovation ja 9. pillar ehk tehnoloogiline valmisolek. Ja see tehnoloogiline valmisolek on selles mõttes huvitav näitaja, ja kui siin vaadata, siis me oleme üsna nagu heal positsioonil selles kontekstis, et see näitaja mõõdab siis majanduse innovatsiooni nii-öelda absorbeerimisvõimekust.
ehk et kuivõrd on ettevõtted valmis üldse uusi tehnoloogiaid kas näiteks sisse litsenseerima või siis ise valmis arendama. Ja see, millest see innovatsiooni pillar koosneb, on siis teaduslik uurimistöö tase, teadusasutuste tase, see, kui palju erasektor teadusarendusse panustab ja kulutab, kuivõrd teevad ülikoolide teadlased omavahel koostööd. Ja muuhulgas kuulub siia ka selline huvitav näitaja, mida näiteks Euroopa tasandil ei mõõdeta, aga mis ma arvan, võiks pakkuda vähemalt osadele, ma tean, et siin on päris palju avaliku sektori esindajaid huvi, on siis see, kuivõrd avaliku sektori hankijad hangivad uudseid tehnoloogilisi lahendusi. Nii, ja ma luban, see on viimane indeks, globaalne innovatsiooniindeks ja 2017 ehk siis selle aasta andmetel oleme me seal 25. kohal. Üldiselt kõik need kohad, siin me oleme 138 hulgas 30. kohal, siin me oleme niimoodi ka tugevad keskmikud, globaalses võrdluses me asume mõnevõrra kõrgemal. Ja me oleme üsna stabiilselt olnud näiteks siin samas indeksis 25, 26, kuskil 30 seal vahemikus. Aga esimest kohta hoiab hästi tugevalt Šveits. Ja kui siit midagi välja tuua, siis on mingisugused probleemid, või võib-olla ei olegi õige öelda, et on probleemid, mingisugused aspektid, millest me mitte kuidagi üle ei saa, ehk et meie turg paratamatult on väike, sellega me peame leppima. Energiamahukus on meil jätkuvalt suur, mida mõnevõrra ette heidetakse, ja ka selliseid intellektuaalomandiga kaasnevaid tegevusi on meil vähe. Aga remargi korras, et kus me siis oleme esimesed, et maailma mõistes me oleme kõige esimesed kodumaise filmitoodangu osakaalu kontekstis. Keskkonnasertifikaatide kasutamise osas siis ettevõtete ühinemised, PISA tulemused on muidugi ka üsna ootuspärane. Uusi ettevõtteid luuakse Eestis väga palju, see on ka see, mida me ise hästi palju kommunikeerime, eks ole, et 5 minutiga on võimalik ettevõtte luua. Ja eestlased on hästi tublid Wikipedia artiklide tegijad. 7. kohal muide oleme me YouTube'i videote üleslaadimise osakaalu kontekstis. Nii et nagu näha, siis tegelikult riikide võrdluses see, mida innovatsiooni alla loetakse, võib olla väga-väga lai. Et tõesti YouTube'i videotest kuni keskkonnasertifikaatideni välja. Aga ometi nagu mingisuguse pildi ta meile annab ja tegelikult ei saa ju üldse kurta, et üsna headel kohtadel on Eesti. Aga vaatame natukene nüüd sisse ka, et arusaam sellest, kus me oleme, on olemas. See ilmselt ei ole väga loetav tabel, aga see on nüüd siis sellest Euroopa innovatsiooni scoreboardist. Ja sel aastal Euroopa Komisjon tegi natukene põhjalikuma ülevaate liikmesriikidest ja nende erinevatest innovatsiooni alamindikaatoritest 6 aasta võrdluses. Ehk siis see esimene veerg on 2010, teine veerg on 2016 ja seda on siis võrreldud Euroopa Liidu keskmisse. Ja kõige viimane tabel on siis 6 aasta trendi muutus ja siis see, mis on punane, see on siis see, millega natukene kehvasti on läinud. Ja kui vaadata, mis siis Eestis punane on, siis on see alamindikaator innovators ehk innovaatorid. Ja siin on siis silmas peetud ettevõtteid. Ja natukene oleme siis tahapoole kukkunud selles osas, kui palju ettevõtted Eestis teevad erinevat sorti innovatsiooni. Toote, protsessi innovatsiooni, turundus, organisatsiooni innovatsiooni ja siis ka VKE-de sisest innovatsiooni, mille vastand oleks siis sisse ostetud teenused. Siin muidugi ma pean ära märkima, et need andmete usaldusväärsus on nagu nii ja naa, sest et need pärinevad Community Innovation Service'ist, mida Statistikaamet Eestis korraldab ja seal see vastamismäär tavaliselt ei ole väga kõrge. Aga ühesõnaga selline pilt on siis Eestis teiste riikidega võrreldes.
kus meil hästi on, meil on hästi, mis on rohelises, on inimestega, meil on kõrgelt haritud inimesed, siis on meil internetiühendusega kõik väga hästi ja see alumine ots, mis on paranenud, on siis müügitulu ehk et innovatsiooni mõju müügitulule. Nüüd natukene ma lubasin rääkida ka sellest, et milline see tugisüsteem siis on, mida riik teeb ja mitte ainult riik, vaid ka teised osalised ja kuidas see süsteem tervikuna töötab. Tavaliselt ma oleksin siinkohal näidanud pilti sellest, kus siis kõrgemal tasemel asub peaministri juurde kokku kutsutud teadus-arendusnõukogu, kuidas teadus-arendusinnovatsiooni nii-öelda eestvedamine on jagatud Haridusministeeriumi ja Majandusministeeriumi vahel ja nii edasi, aga see pilt oleks ilmselt üsna ühekülgne. Nii et ma otsustasin, et ma räägin natukene hoopis Eesti paradoksidest ja just ettevõtete kontekstis. Ma räägin natukene hiljem ka avaliku sektori innovatsioonist, aga enne ettevõtetest. Need paradoksid pärinevad ühest uuringust, mille me viisime läbi 2 aastat tagasi, kus me siis vaatasime ettevõtete innovatsiooni käitumist. Ja tulid välja mõned sellised üllatavad tulemused, näiteks, et madaltehnoloogia ettevõtted on keskmiselt kõrgema lisandväärtusega kui kõrgtehnoloogia ettevõtted. Näiteks puidutöötlemise ettevõtete keskmine lisandväärtus töötaja kohta on 90% kõrgem kui mööblit tootvatel ettevõtetel, ligi 40% kõrgem kui puidutooteid tootvatel ettevõtetel ja kuskil 14% kõrgem kui elektroonikaettevõtetel keskmiselt, et sellised paradoksid. Siis huvitav oli veel see, et Eesti turu teenindamisele keskendunud IT-sektor ei ole oluliselt seotud siis sellega, kuidas tootmisettevõtted võiksid oma konkurentsivõimet suurendada. Ja ma nii palju etteruttavalt võin öelda, et meie ministeeriumis on selleks jälle kutsutud Industry 4.0 või siis Tööstus 4.0 algatus, mis loodetavasti jõuab nii-öelda ka turule järgmisel aastal. Et ma usun, et nii mõnedki teist on kaasas käinud selle tööstusrohelise raamatu koostamisega. Siis huvitav on ka see, et sellistel staarettevõtetel on üldiselt väike mõju Eesti majandusele. Et kui meil räägitakse innovatsioonist, siis tuuakse sageli ju selliseid häid näiteid, häid säravaid näiteid. Ja kui mujal maailmas on need ettevõtted kaasa tõmmanud vähemalt siis selle sama valdkonna teisi ettevõtteid, siis Eestis on see mõju väike, siin muidugi võib põhjus olla ka selles, et meil lihtsalt ongi nii väike majandus ja nii väike turg. Aga mida staarettevõteteks siis võib lugeda, näiteks Graanul Invest on Euroopa suurim puidugranulite tootja ja Kybernetica siis omab 40% sadamatõstukite ohutulede maailmaturust, et sellised nišid on need ettevõtted siis avastanud. Meil on maailma tasemel teadus, meil on päris mitmeid valdkondi ja päris mitmeid teadlasi, kes on siis selle 1% enim tsiteeritavuse hulgas, mis on see Pudrumägi ja Mannajõgi, mille poole teadlased püüdlevad, aga paraku see ei ole Eesti tööstusega väga hästi seotud. Ja sellest on ka pikalt räägitud, kuidas nad on strukturaalselt natukene nagu lahku kasvanud, ehk siis teadus ja majandus omavahel. Siis selgus sellest uuringust ka, et ettevõtted tegelikult eelistavad mitteteadusmahukat protsesside uuendust teadusmahukale tootearendusele, mis võib olla mõnevõrra seotud selle eelmise punktiga, et võib-olla teaduses ei nähta siis seda, kust lisandväärtus võiks tulla. Ja nendest paradoksidest ülesaamiseks on nii mõnedki meetmed olemas, nii mõnedki meetmed on nii-öelda torust tulemas ja ma räägin nendest kohe natukene lähemalt, aga nii palju võib vist küll öelda, et siin on ikkagi väga oluline kõigi osapoolte omavaheline koostöö ja see pilt illustreerib
ainult startup maailma, kus siis võib leida nii, ütleme, riigi poolt ellu kutsutud algatusi kui ka eraalgatusi, kui ka selliseid partnerlusest sündinud algatusi, ülikoolidest sündinud algatusi, et see startupide ökosüsteem nüüdseks võib küll öelda, et töötab päris hästi ja samasuguseid slaide ja pilte võiks teha erinevate valdkondade kohta, kus ongi just väga oluline nagu erinevate osapoolte omavaheline koostöö ja sünergia. Aga kokkuvõttes teevad need kõiki asju ju, eks ole, inimesed. Siin on üks pilt siis ühest loodetavasti peatsest lendu tõusvast startupist ja veel üks startupi pilt, mis on siis üks nendest nii-öelda staarettevõtetest, mida pidevalt tuuakse näiteks, Skeleton Technologies, mis alustas startupina, aga nüüdseks, ma arvan, ta võib varsti klassifitseerida küll täitsa tööstusettevõtteks, sest et Saksamaal hiljuti avasid tootmisliini. Et selliseid näiteid on, aga tahaks rohkem. Ja eks seda innovatsioonipoliitikat või see, kuidas riik innovatsiooni ettevõtlust toetab, tuleb vaadata nagu natukene pikemas perspektiivis. Ja ega meil seda ajalugu väga palju ei ole, võrreldes mõnede teiste ka Euroopa Liidu riikidega. Aga kust me alustasime, oli ikkagi siis infrastruktuuri panustamine, millele siis järgnes keskendumine erinevatele masinatele, seadmetele, et need oleksid kaasaegsed, tehnoloogiline innovatsioon. Ja see, kus me täna oleme, on siis see, et püüame innustada uute ärimudelite kasutuselevõttu ja innovatsiooni nagu väga erinevas vormis. Ja miks on oluline? See on oluline sellepärast, et meil on kuklas kogu aeg kummitamas see, et raha saab otsa, ehk siis 2020 pluss perioodil Euroopa Liidu toetused kindlasti vähenevad ja sel perioodil me oleme siis püüdnud suunata neid vahendeid rohkem finantsinstrumentidesse, ehk siis laenudesse, tagatistesse ja ka näiteks fondi. Kahe strateegiast me lähtume. Majandusministeeriumis on ettevõtluse kasvustrateegia, haridusministeeriumis on teadmistepõhine Eesti, kus on ka mõningaid seoseid siis sellesse, mida ettevõtetes võiks innovatsiooni mõistes paremini teha ja mida ka riik võiks paremini teha, et innovatsiooni edendada. Ma nüüd kiiresti kappangi läbi need erinevad meetmed, kindlasti te olete osasid neid ise kasutanud, vähemalt osakut. Ma tean, et üks esineja pärast mind tuleb sellest rääkima. Aga meetmed on meil on siis erinevad võrgustike meetmed, klastritele, takkidele, Startup Estonia programm, nende sihtrühmad on väga erinevad. Selles suhtes, et innovatsioon võib sündida nii startupides, võib sündida nii ülikoolis, võib sündida suurettevõtetes ja võrgustike puhul me siis tahame näha, et see sünniks konsortsiumites. Osak, innovatsiooni ja arendusosaku sihtrühm, nende kõigi sihtrühmad on ettevõtted, esmaste katsetuste, uuringute tegemisele suunatud, suuresti just koostöös ülikoolidega. Nüüd ettevõtja arenguprogramm on selline huvitav programm, millest võiks rääkida täiesti omajagu veel ja veel, sest et meil on sellele hästi suured ootused. Ja see on selline huvitav programm, kus tegelikult ta on hästi paindlik ettevõtte suhtes ja püüab rahuldada just neid nii-öelda vajadusi, mis ettevõtetel on, kus innovatsioon võib olla üks vajadustest. Ettevõtlusteadlikkus jätkub samamoodi, starditoetust on jätkuvalt võimalik saada ja ekspordi arendamine täpselt samamoodi, kus on siis erinevad kontaktreisid, ekspordikoolitused, aga ka välisturgudelt ekspordinõunike nõu kasutamine. Nüüd finantsinstrumendid on siis rakendunud Balti Innovatsioonifondi kaudu ja EST-fondi kaudu rakenduvad õige pea.
et testfondi finantseerimisperiood seisab veel ees ja lisaks siis, nagu ma ütlesin, laenud, tagatised ja krediidikindlustus ka. Ja nagu näha, siis siin on nagu eelarve üsna suur, et sinna me oleme suurema osa oma vahendeid suunanud. Nüüd need kõik olid siis struktuurivahenditest tehtud meetmed, aga meil on praegu käsil tööstuspoliitika, roheline raamat saab loodetavasti nüüd lõpuks valitsuses peagi kinnitatud ja tegevuskava on ka välja töötatud koostöös erialaliitudega, nii et loodetavasti järgmisel aastal juba saab seal mingisuguseid tegevusi näha. Siis lisaks on meie ministeeriumis kavandamisel tootearenduse selline toetusmeede, kuna selline puhas tootearenduse meede on seni siit innovatsiooniportfellist puudu olnud. Ja siis on selline huvitav asi nagu näiteks Euroopa Kosmoseagentuuri liikmelisus, kus siis ettevõtetel on võimalik ka osaleda agentuuri hangetel, mis on arendustegevuse fookusega. Nii, ja nüüd avalikust sektorist ka natukene. Kui erasektori innovatsioon, ma arvan, on nagu üsna selge teile kõigile, siis ma võtan veel mõned minutid aega, et rääkida innovatsiooni toetavatest avaliku sektori hangetest, sest et see on nüüd selline instrument, mis on väga palju kõlapinda saanud nii Euroopas, Ameerikas sai ta kunagi alguse ja sellel on hästi suured ootused. Just selle tõttu, kuna see nii-öelda rahastus väheneb ja otsitakse nagu teisi kohti, kust innovatsiooni toetada, siis milles see seisneb? See seisneb põhimõtteliselt selles, et mida iganes riigiasutused hangivad, nad võiksid selle eelnevalt läbi mõelda iseenda jaoks selles kontekstis, et kas nende vajadustele vastavad kas siis teenused, esemed, tooted on turul olemas või kui ei ole, siis nad võiksid hankida innovatsiooni. Nüüd, loomulikult ükski hankija ei lähe hankima innovatsiooni, et palun mulle 2 tükki innovatsiooni või 3 tükki ja mida odavamalt seda parem, vaid selleks ongi seesama meede meil ellu kutsutud. Kohe lõpetan. Ma soovitan teil igal juhul, kes te siin olete avalikust sektorist, vaadata EAS-i kodukalt selle kohta täpsemalt järgi, sest et see on koht, kus on võimalik saada innovaatilisi lahendusi nii avalikule sektorile endale, mis võiksid olla siis kulusäästlikumad või kasutajasõbralikumad või milles iganes see innovatsioon nagu väljendub, aga selle kaudu tegelikult on ettevõtetel võimalik pakkuda sellistel hangetel oma uusi tooteid, teenuseid. Ja avaliku sektori innovatsiooni või nii-öelda targa tellija koolitamisega tegelikult toimetab ka Haridusministeerium RITA programmi kaudu. Et ministeeriumites nüüd päris mitmetes on tööl sellised tegelased nagu teadusnõunikud, kes aitavad siis koostada teadusarenduskava ministeeriumitele ja suhelda teadusasutuste ja ettevõtetega, kes võiksid siis pakkuda erinevaid teenuseid selle programmi raames. Nii ma vaatan, Pirko on mulle väga lähedale tulnud, ta ütles, et kui ta mulle nagu läheneb, et siis ma muidugi võin eest ära ka minna, aga hüva. Ma eeldan, et need slaidid võivad olla teile jagatavad, eks ole, et aitäh siis. Ma loodan, et ma nagu andsin teile selles mõttes ülevaate, et mis innovatsioon riigi mõistes tähendab ja kuidas me seda mõtestame, aga küsimustele alati valmis vastama. Et meil oli